Ako Kongres tumtahala alam rong pisar si Turji ku ke dam tani cepetang lo semelang li ningje do mati. Kalang. Ai kaman pen jong si Bikram sar pan pidet pulote ni thange pudun dia lama belu selang li stame clearly pul eto salamba hadi. Nasi da bangge cici sai pa lama belu pa. Belu di. Ya baca selang do. Kongres me declare elo ke. Declaration ni cici rongkhang ke ala rot ni Agostini hilo. Pokajane rotoning kilo. Lapen ha dimau sao bang ke nilmol lang khasa pone piene. Nilmol lang khasa pone son. Kalang di. Sudah ke dak araghat ipu dak amri habang ke PSLC pansi pegi kwa pirta silong lo hela sila tumbang da bang ke candidate bang pangdak de lo kongres in penke. Amasi PSLC pen bang ke amri pen Bikram sar lo dipute Qatar sar lo lapen haraghat bang ke non mat candidate selection bom lang bos. Nabang itu angtong pantahai kalite sar kiri rong para pantahai. Silam lo मतलब मोबाइल सिlam la cinta kan ke kawela bang yo sine silam ne ya ne condition ke sila amri ale panjang se amri ale puno rong khang ale puno mane yo si silam lo pate gata thoda tote nale timamo opinion decision anji masa kolo so lambang la Manila kong la candidate puta alam la Manila amri LA pen punon Manila cintong amri LA punon rongkhang LA pen punon bache mane padorok isilam lo non mange kongres tum punon PSLC tum punon isilam lo mate la so ang bong mane in is nut baka party se tamela candidate puta mo si nangli tum elasa puta tapi mane pate pek penisi thodat pulang baw la somo na to pinia decision chingwai manta labang ke parti aron karkan lambang siwang di pumatigi la sa puta ka bang ke mati non bang candidate lapen tiket pilo candidate ingwai lo central committee LA committee che don sarpen ingwai pen patur lo lapen la sa puta ka bang che don unde mamane pati pekpen kuda ulote alang lige parti aron karkan lam sedam joi pumati apot alang li phana bang e kopia action na ke NG bang ke enang kok po la ke central committee atuma decision lo la tum si decide po step deng po lalo di la bang ke action na bang ke endek po action bang si konang deng ne ke NG bang la bang central committee tum si bang lang po he la alomrong pi lo la congressman pinie puta la so mo pinin masa la bangeno na malang lihin pelam the chi peklang kelang bon jata lam te te dila alang li press media lo ningje ke ni ta hang bom sitame high command pe se Bikram sar phan pidia lo pete ni thang ka poson dia lam wang we wa velu ku se alang li bang chi pulo la salam thian chor lang bot ka preka we bot so mo mane chi yogi bang do ma saran de ni ka non mat kasi jog dun ji pu bang non mat klang le la ladi ini ke amri bang ke PSLC benta Bikram sar lapen angtong sar ta turji pula Bikram sar turji pula hai amasi non bang ke Bikram sar sikul pula angtong sar bang ta chok lo palam si non mat ke alang lihin besta me sipiklang lo Ante sar sialam lo non example sineka jula atala ruling committee atumbang ke ruling tumbang ke sialam lo la arni wang ta mane mas joining pado penap sitame sialam lo penap la 20 March 28 arni sitame penap mas joining pado pon kupu me yang phakong thiti long lo jalo lo somo puta sitame arni wang sitame la Congress PSLC yang bos tamia ni wang tamah joining pada pun la lama ini lo de kosong ada nal tum la puta pupo kan ta la bang ke
abinong et ke lapu mane join dun lo ahok lo sitame abuta bang ke damde rara tum hala ilitum karbia tum penceng lok lo da karbiang long ke dupong kai ko anatum stameli tum bang boy club lo matinon bang ke abat boy pikpak lo amat la paru posuri si apan ka cholong ta kapin rem ma ka sorsa walam kalilo akisung du kisimana tum ke 70-80% arat ke la kisung bang dupok lo masih la gari bharata jok la pen hadak dun apan dari bhara kadu weta bang CPA da policy puene dun lok pun hadak paru si ma suri si paru po la so long lok wa porsi ke dam charana ini ke BJP phan ning ke dok pen ke join dun pen wood jok ji po bangai kali rathema ile tum ke dam tang da theglong lo non dek kali lo tum ma joining ki bi ke ha MP election apang ta la tum bi pik lo la pen MEC election apang ta bi pik le sai PSLC vote sun se bat bomati ji vote ke dam de join sita vote ke dam de vote ke dam de PSLC long se wang po do po la renil tum ning the do lo so lambang ga hai kalang de ini 100% nang bong pen pini 1% 2% bake idun pinong ka doita hai kita hala BJP long te do bom tum ta pui PSLC fan vote ki PG si ke ong lang mati ke du na ante tang to sar isialam lo matela PSLC mate congress pula sonale tum joining lo pula matela so puthak pen mate AC nale tum alliance pula la so puthak ante mo bachan isialam lo mate matches congress tum thodat pula la so puthak nale tum ku PC decision an pa la bang ke nilihin pen ka chinia teng pulo te la bang ithur ji alam bang ke avelu wasi nilihin pen chinia thema la ha state level la congress tumta Assam Pradesh Congress Committee podo halang tum high command atuma decision ke alang tum kroi u la bang ke la pen PSLC tumta central committee lo high command alam ke kroi u lati ladang bong ke bang high command atum ka chingwai lote kadu ka ve PSLC la village level to ke constituency la pen LA up to central committee ta ka chedon lo congress tumta la sana khak lo la sila chedon sar along pen ka chiperai tang alam bang ke karkan jia phan ke nilihin pen thekdam long le la pen arkan ke pusi niliba ning thedu la bang ke tante sar isialam lo matela sembanglo lo Siambanglo lo jalo matela Siambanglo long ani wang matela kongrong pi pualam non nali tum stame ajulong ta halemene la social media long kongrong pi tum ani wang la BJP ani wang na social manglo long ke jonara da putar mangli ni ku pisi pu pon lo so putar lam genta la bang ke ilitum ke dam tang ta social media long da theklong lo news long da theklong lo kongrong pi haladak ke pon palam elitum theklong lo amat hadak abang ke alang tuma apan poisa tangka hadak CM lo juhang dam nang parti alam tipunang ne parti alam pas henang ne hadak poisa itum CM ke itum karbiang long ka cari bang lo po poisa tangka alang si non mat rat akhi ke chupari deng po la sila juhang dam nang pusi alang li bangai karne pon pu ama hadak le lote parti alam pewang jui po joining a program la son sigrong ti ku ama se ke dam tang tum theklong lo ong dung tum aning kang samsi chepeklang si labang sen news tami pilo la sela kongrong pi ke pon re ke la ke vote ke jok ji BJP phan vote jok ji pugali la ke PSLC along si do po la per mane congress dun bote congress phan se vote ke ji labang ke la si alang li ke pon ke la ke pon jong la ke sia ma phan ka chong thui dam i pu phan chotana la ke ante ani wang lo nap sistame la parkong chepi pulone mate kut parkong chepi lo jalo penap sistame 28 ani sistame penap ta mass joining biji aso buda sistame penap ta la sia long mass joining penana mulu tum cepek lang la so puthak nang ni ben pisi pu pon ta la ke dam tang eli tum social media long ta theklong lo
new salong sameli tum theklong lo yam tuliram rong hang toy anya tum rong rupalong pine job card nang pipedaji ration card nang khan peji BJP nang dodun dete ma joining nang dun dete la puson ke pudo la rada pan ke ther ke hap la son do ama sirada tum bang ke to ing pun piki setame apa dia bang ke tunang setame vote bang ke tum pinang ne ose nil tuma apan joy pen birta bang nang CPS ta solam bang ke la se jong hele join dun seta vote bang ke BJP long dam de ose nil tum bang ning ke dulu ampe pangtela bang te silam lo matela non ani wang setame la non lom isilo la purusa domhan cheki piponon mantela mane uchipi thekere tomhan punon ani was tame patumi tame la sinthong lom la sinthong long lo jalo la ani was tame non lom tame la chek mane pipon mantela soputa uchipi thekere pitomhan ampala rong sar tomhan tame rong sar mane la nona ke ha visit mantela tum sinthong lo visit lo la pen ne ke ha ram rong hang mantela sar tum sitame la BJP long alam ka je bang phan plote la TVDC moanasi la TVDC village come from that sita from that sitame from that sitame la rong asa hoi mantela chairman punon pinne la tum angbong mane se committee ke from doji la so angbong jose BJP along nang dodonde poloteng te la so committee long ke sikai sita na odolong le la so puthak nang lihin ben ko pesi pu bon nang lihin ben la nang lihin ben puthan la salama la so puthak abang ke hedi ili tum majok le ningge ma majok le pusita ili tum kaningje ke pu labang ke ili tum joy ke bo setame hala akam ke claim ji pa bang ati sungdo athema ke sungdo di mangke ili tum dak det ka caria rondo ili tum adet ka caria rondo andake ili tum demokratik adet la pen rak se ke adet pen ili tum hala datong si komane bang puyong si parti ka pithe la pen dhorom ka pithe la ya lam pen ke wan ulotang te la so lam pen ajoy ni si komane BJP kali te chairman pipe komane BJP kali pulon te daga committee long dutun long le poke labang ke aron karkat kusi dam rong po la so putha ke ili tum si komane yo si claim de pulotang te ili tum koman ma ke claim ke chok chia putha ke ili tum court long lage case file po court long si inside po ante alang tum kopi ma ke chok che ke hadak si pe yut kok po ta so putha ka bangala si ka pheri tam cha thai wi so putha ka lam bang ki mane kedam tan ninjel hai panasi ne praya media court tum ta se chitong non lo haswa tame siam ninje te kang lo siam mala rengbong hom stadium holong ninje te kang lo je rong asara tum tai rong asara tum te la TVDC tu ko taputa jong rong asar sitame BJP rolling la no sinang dodun de tabang na sing kidun de tabang phan poloteng te rong asar hoi pen ke mate alang fan kela TVDC aputang mo la committee seng dat sita sikai sita na pipon pe mare na pa odun long le pu se siam ning jete kang le ko putak ya long penangan te sang lo sola solam putak posinali fane dina ju chotha la si posot la tam la lake mo pen ni lipuer lo lake tuliram rong hang ko kali lo lake nang li le ning je sita la hala constitution aron karkan alam nung si majok le ning je pustala so alam ke suli le daji lake ilitum la se manele claim det pusita lake ilitum portalong dampen ilitum petition pipen case pipen bulonte court sor se bang bisar po kuman maga chok che alam ke chok che hala ke bang tang sai tum sing sai po lake aron kali la India Democratic adet ke lake party alam pen ke ilitum da jada council long setame ilitum pathe long le lake village council punot ma autonomous council punot legislative along punot ma parliamentary along pusta ta salam bang ke RTND
la bangke ilitum ning ke bidangnya thai ri laki tangte ani wangsa development bu isialam lo non ilitum akahaya visit ko sitame penan development nije tekang lo matela iya tame penan development tiga nije tekang sistemela cintong lo praya development akam mane claim ke pupelo sistemela development puta wow ani thara puta galamang ilitum mo mane adhara kam ke pechok dolo ya kam ke pechok chira dokok la so puta galamena tum ate hai PSLC hoi mate nalitum presiden hoi lam puta pisi pupor lo so puta galam ge nilitum hin pen ke pudam ji ke non ke kibom emisia visit kro alang li development ke claim lo pusi pulo claim ulu pusi pulo sitame ilitum rat chini development ko daklan sik ke claim ko dak sik do ilitum pini ke cintongarat ilitum thek long prong lo alang development cipuji cipupeta am tereng atwar la am tereng pen la dak murinto la dak anang selam lo an la pen ke purong yang phong anang selam lo la kilometer ingkoy ko rapo la ten gravel lo metal thok lo non black topping la selam lo la ke develop piglo pugeli tum phokun edaji atema elitum develop yang si claim lo pon te rat pa ching sura sai se claim lo plo tang te elitum pudam nang jaluk lang teng na ta tawara ve kala la pen ke pulak kungri pi kedam tawar up to bat lok sang pi hala punang litum hin tame tawara ve kala tawar ke ve kang lit kang kher barla ke helatun la pen lang dam tuna malawsir tu umraji pemusul ta tawara ve kala la pen ke rongjang phong arong man pen hak munjili la so che lenga tawara ve kala la pen ke ham la per pen hak rong martu laru ala puga che lenga tawara ve lang non lang ikso ke dam hin ta tawara ve lang u umlai leng ke dam na tu umlai leng rong dam tuta non tawara ve lang te tawara ve polonte alang development ke claim ko dak si develop ulo pu ilitum ke hok dam unpo la pen development polonte tawar salam chot la kali niliga pa kakinya tengke development polotang te rong so pan awar site ti tekning saguri pen chenglok la pen kiti ke puta aciri apharu aciri kowe punon la pen kaprek ador thedung akiti acili ron se pachu enei rat paching tur naing la si development puji sidame nona bang ke litum ingti manthu ga chonam je poisa ka dure do rat along plote litum da ke development pu ke litum phokun ne dei amut alam ke emisia visit kro development claim kila la helu tante nona le isialam lo la to wara puta stamina le pachini lo sistem la non amtereng tu rong yang khong la so to wara puta sistem la ke kedam sang UPDS court ke to gosi la so to wara ke wan pulo tame nona bang ke pudam lo BJP tum si masal so to war bang ke mande non sarkar dobom lo so tawar ke sarkar dobom lo tame la so tawar bang galang lo to pari deng dalo la so puthak la mang ke UPDS asu mahut abang ke avia phik ko alo ne chupaduk chupalak pen sitame alang le tum phan anong athang di pon pin pen alang le tum BJP tum si mante BJP tum si la tum si abo athang di pon aso pala ba tum peran akasar made penangan nalidaro tum penangan tum mangke la so puthak lam ta penani je pon la so puthak nalihin ben pisipu pon ta labang ke ningdu alam lo atema ini tum karbi arat penangan ongdu matum helikaman pen jesong si labang tua MOS cetok pen rat kapacing tur je pan sowar setame sowar putak sami cetok pon pen long lo apen lapoan jesong pen alang tum aprana muista kedama tum do lo hemejang re ka pa hemia tum do lo samela so long lok pen BJP government tum cepari deng lo ka selam alang tum si government ini lo po selang tum si selam lo sita alang tum phana bang anong e pon pe ma alang tum bang partially train idet ko bang lage ning du galam lo pen nilihin pen ke plus bang swalam bang ke che donu de khela pen ning samun e pusi nilihin pen bang ke jong dunji